sumker ti ilit uken ka piman pay day tirik na kapag panagsan na ay na ngem magan ano sa kanyang ruti maaramida aglabas ti aldaw sitnget kung tiglawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awal kang dito'y sidong ko awan pagi sa daga kadagiti parikot ko lamis ti agsapa agkarayam to'y bagig jagun marik na dagitin apara ayan yan anak sempit yo lagi pen di ayan ayan anak labas di aldaw sipnget kung tiglawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awan kang dito'y sidong ko awan pagi sa daga kadagiti parikot ko aglabas di aldaw sipnget kung tiglawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awal kang dito'y sidong ko awan pagi sa daga kadagiti parikot ko aglabas di aldaw sipnget kung tiglawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awan kang dito'y sidong ko awan pagi sa daga kadagiti parikot ko Di kaya't ko tay lalaki tay saan manalukmin pamagi kay put-putong ken natakit uray isunak ket basik basta atidog timet na apasensya ken natangken na pakinakin uray saan unay agwapo ay kanyag ket pasado no adaan ikote makaay ayo met ngamin
ket okay kan. Basta man simple ka lang, saan nakas ni plastic man. Urayan niya ken sino ka man, no natural ket okay kan. No natural ket okay kan. Hoy pare, simple ka lang. Kastoy man gayam ti agayan, kay ti alubong anyan adaya. Di kaungganan yan aragsa, tuog ti biyang ket malipat. Sipot idi siyak inagayan, ay ti alubong anyan asanta. Kas apagbukar arosas, mang tedrekta tuy kararuak. Sikapin siya tinta aginayat, kay tatramen ragsak ibiyag. Di problema inta Malipat, lusikaken siya ti aginayat. Pinasugnod di mo igina, tani ayat pagaryem kuma. Paten-patek ipang pangruna, aginayat awan patinggana. sipot idi siyak inagayat, tay ti alubong anyan asanta. Kas apagbukar arosas, mang tedrekta tuy kararuak. Sikapin siya inta aginayat, kay tatramen ragsak tibiyag. Di problema Inta malipat, lusikaken siya ti aginayat. Sikaken siya inta aginayat, kay tatramen ragsak tibiyag. di problema Inta malipat, lusikaken siya ti aginayat. Sikaken siya inta aginayat, kay tatramen ragsak tibiyag. di problema Inta malipat, lusikaken siya ti aginayat. di problema Inta malipat, lusikaken siya ti aginayat. di problema Inta malipat, lusikaken siya ti aginayat. Hinggana't hinggana, sikang
Namnamaem ayat ko bukbukod mo di kanto ikalam wendo idyana Pagdipen daytoy puso Hengkang biyag to'y biyag ko pasiarag sa ipaay ko ipanggap ko na puno o ay ayatan ka awan dua-duana di kanto isuka sa bali nga inlas Pagdipen daytoy puso Hengkang biyag to'y biyag ko pasiarag sa ipaay ko ipanggap ko na puno dari asiksikan ipangpangguna uray lumauyos tumanday tuya ingana't ingana si kantulat ta Nagrigat adet yunan Nuting-not inakrutan Tay ukubing weno tay bakbakit Ang padadamet anapatek Tay ubing iasawaek Arig nansun atag agibiyek Ngem tay bakit isipiliyek Kanayon sun iat ariyek Tapong awan din masaktan Asawa iklatan ikaadwan Ilipin ko pa'y lagay ukubing Sa ikasat pujay bakbaketen Nagrigat ang desisyonan Nuting-not inakrutan Tay ukubing weno tay bakbaket Ang padadamnet anapaset Tay ubing si asawaek Aring nansun atag agibiyek Ngem tay baket isipiliyek Kanayon sun di ariyek Atong awan di masaktan Asawa iklata ikaadwan Ilipin ko pa'y lagay ukubing Sa ikasat pujay bakbaketen Paraan anak jay ukubing paraw awin jay bakbaket Wow! Nagpinta sa buy-buyain Paraan daw jay bakbaket para rabing ijay ukubing Wow! Nagmayat mulay abyagin Paraan anak jay ukubing paraw awin jay bakbaket Wow! Nagpinta sa buy-buyain Bila ang gusto ronson tay imon Imon, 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 imon Pingit na ton akan kanayon Ay buong son kay olo
bakbaket iti piliyek kanayon tong ti arariyek. Tatlong awan din masaktan, asawa eklatan ida adwan. Ilibing ko pa'y lajay upubin sa ikasar ko jay bakbaketen. Paraan anak jay upubing para awawin jay bakbaket. Wow! Nagpintas sa buy-buyain para algaw jay bakbaket para bili jay upubing. Wow! Nagmayat kulay agyagen paraan anak jay upubing para awawin jay bakbaket. Wow! Nagpintas sa buy-buyain para algaw jay bakbaket para bili jay upubing. Wow! Nagmayat kulay agyagen paraan anak jay upubing para awawin jay bakbaket. Wow! Nagpintas sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para bili jay upubing. Wow! Nagmayat kulay agyagen. Kalpasan, tinaunday, apanak may sak, ngayon pa ay naulpi, nagulim na ayan. Siya sinot makamu, nagsagaba, tinapalalo, kinagururaya. Namnama, di pulos, napukawit irik na, kadungteng tukaniya, napudlungaya. Amang tet tukaniya, barua bigat, kitlang puno, ragsak tiglawlaw ko. Kalpasan tiinlat pa, naguray din tengkakas inidi tibiyag ko. Hanang silaw na sipngit nga aglawlaw ko anang paregta, malmal daya puso. Nalpasen day diya ka nito, halulwati linaglagkang ko. Nang namaik ngait dem kaniyak biyag ko taya, mga napudno. Kasibay mo biyag ko, nasarat ko, tiragsak ngawan umata. Hindi mo kat sayangin, alda nga aglabas. Isuro na kadiyamang lipa. Kalpasan tiinat pa, naguray din tengkatas initi tibiyag ko. Anang silaw na sipngit nga aglawlaw
paraken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makaputay sinumanamutya. Sagkanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma. Tomay ko ibisian hanek Henrik nagsapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inal daw tungain kalinglingayen. Itit ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra ilaban ko ayat ko ken ka. Uray pakatayak samsam idik nulakit di matuntut ka. Ayat nagdileg ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasa, sapay kumatain nagsumbata. Sapay kumatain nagsumbata. Dinggim mandungo ading uday di sunata inaraming ko paraken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makapay sinumanamutya. Sagkanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma. Tumay ko ibisian hanek Henrik nagsapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangitan hinal daw tungaing kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsam itik nulakit di matundod ka. Ayat nagbileg ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagbileg ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagbileg ka, tuy puso kinayawa. Ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Kan abalayan, ipapastati ang salan. Danggayan ta, panagsala, kagitian na ta. Kararagsakan, aldaw anay sangsangayan. Dua a puso indan ag maymaysan. Abalayan, abalayan, ikan tukad nga uma. Mangbagbaga kadagiti anak ta, agpaay naranyag amasakbayan da. Dagiti anak
puso indan agmay maysa. Abalayan, abalayan, di kantukad mauma. Mangbagbaga kadagiti anak ta, agpaay naranyag amasakbayan da. Dagiti anak ta, isu dati namnama, naragsaken na talna, nabungbunga a pamilya. Dagiti anak ta, isu dati namnama, naragsaken na talna, nabumbunga a pamilya. Abalayan, abalayan. Inde nga man uim nas tain ka kadmang rigna, kadagitoy nga un-unoy tuy ko magawawa. Amwem atoy ayat rimusin gapuken ka, tasika awan sa bali kinayawaman daytoy rigna. Apay, apay daytanakem agmayay ken mangdwa-dwa. Wenno himpa garup munsa, arap rabaken ka saan biyag ko nasen dayta dwa-dwam taawanen ti ay ayatek nudilaeng siksika. Apay, apay daytanakem agmayeng ken mangdwa-dwa. Wenno himpa garup munsa, arap rabaken ka saan biyag ko unasen dayta dwa-dwam taawanen ti ay ayatek nudilaeng siksika. Taawanen ti ay ayatek nudilaeng siksika. Jakto ang malipatan, di samit ni agek, puso adati awan ragu itan ket kumot kutok. Jakto ang malipatan,
Iyag balbalin ni ka anuman kararag ko ang subli ka manen tuy sidong ko ipangag mo alak tiyak to ang malipatan para
pailag sapa ngain ka masakbayan di kan mas naayan taad tuya biag ko itan kabulig mo ti amina kanito di mo sangitan di ayat ana pukaw mo saranan no sika ket malmalday no ayat mo ket inkulbo tinaulpi unay apuso di mo ka pukawe biag ko dagita namnama pailaag sapa ngain ka masakbayan di kan mas naayan taad tuya biag ko itan kabulig mo ti amina kanito di mo sangitan di ayat ana pukaw mo mas naayan taad tuya biag ko itan kabulig mo ti amina kanito di mo sangitan di ayat ana pukaw mo di mo sangitan di ayat ana pukaw mo Nagpagos ka laeng, tatinam na maem, di kan ay ayate. Kasta ka din, biag ko, rasidi karim, kaskari, nga inuwag sin. Ayan, ayan, da, naunday at away. No, amumula ko man nagtutok, do'y rik na, gapuken ka. No, nakita ko man, panagkuken ka. Baka mas gusto
sidik karim kaskari nga inuwagsin. Ayan, ayasta naunday at tawin. No among lako man nagtutuog no'y rikna gapuken ka. No nakita ko man panagkuken ka. Baka mas gusto mo
aya ikutam daytoy puso tauray intun kano biag ko saan kantong aglindo daytoy nga aldaw ti naikari pusong puso ket agundi tapno sa ngalen ta ni ayat tungpal daytoy biag inakiawas Sika ti amin ko pangital ka daytoy puso biag ko ito rayam to ingana tungpal tanem ko awaten me daytoy aya ikutam daytoy puso tauray intun kano biag ko saan kantong aglindo daytoy nga aldaw ti naikari pusong puso ket agumbi tapno sa ngalen ta ni ayat tungpal daytoy biag inakiawat ay anyan anagragsak ay anyan anaggasat tuy puso napnuan ayat dongdong wen tungpal daytoy biag tuy puso napnuan ayat dongdong wen tungpal daytoy biag ayat adi sungaw ilemeng mo itiro pamlumtaw paramidong notay makai ket agsal notay makai ket agsal notay makay bagbaga ket agsal lapid toy dilat o biag ko tagtagain pek dakkel kano tao uyaw mo iso adi mo i pangpangag iso adi mo ipangag toy unoy ko ken ka nadamag ko ana gado kanuti kuskus balongos mo no siyak ti mauma kaasika sigurado nga agbaat ka ayat adi sungaw ilemeng mo itiro pamlumtaw taramidong notay makai ket agsal notay makai ket agsal notay makay bagbaga ket agsal lapid toy dilat o biag ko tagtagain pek dakkel kano tao uyaw mo iso adi mo i pangpangag iso adi mo ipangag toy unoy ko ken ka biday nadamag ko ana
Diyos mo. No siyak ti mauma, kaasika, sigurado nga agbaag ka. Ayat adi sungaw, ilemeng mo, itiro pamlumtaw. Taramidong, ay na, tagdadakil kita ito'y taramidong ko. Kakaslalat tagmutan, kaano kata nga may pagati panagayat ko. Kaslapay kitlayat si agungkong, armat sa ladyanong men. Itang lumalaban, di na